Ramchung ramleng in ka thawngchimnak video a rak zoh i a rak ngai tawntu nu le pa hawikom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan umnak hmun kip le ram kip cio ah dam le lawm in ni le caan nan hmang cio ṭheo lai tiah ruahchannak ka ngei. Nihin hi US lei ah cun April ni 11 zan lei a si i thawngpang kan theih in khalhmi tete hrawmnak kan van ngei ṭhan hna lai. A bikin atu lio i ton biaruahnak a kal cuahmahmi US le Iran hruaitu hna i ton zeidah na ceih timi kongkau kha nihin tiang i a donghnak bik a hnu bik thawngpang kan theihmi kha hrawmnak kan van ngei hna lai. Kawlram lei cun April thla ni 12 zing lei a si lai i ni thla tete hi ka van chim chih tawnnak hi kan nu le kan pa US lei ni thla um kal ning Kawlram lei ni thla um kal ning ai fiang lo mi tete kha kan um pah caah khan US lei he Kawlram lei he ka van chim chih lengmang mi kha si ti kha cheukhat nih na fian lai lo caah khan mah te kha van tenh ka duh mi hna si. Cun cheukhat nih cun US lei ramdang lei thawngpang lawng kan chim ko. Ramchung lei thawngpang hi cu a chimtu le a ṭialtu an tampi ko ti bantuk zong kha a ka timi nan um. Cheukhat nih cun ramleng lei hi cu kan ca biapi tuk an si lo i ramchung hi biapi deuh an si ko e tiah a timi zong khan an um ṭhiamṭhiam i keimah nih ka duh ning ah cun hi Salai Lian hi pathum ah i ṭhen ning law pathum ah i ṭhen ning law zingka ah pakhat nih hin zingka ah ramchung thawng pakhat nih hin ramleng thawng hei ti bantuk i ṭhen ning le cu ka duh tuk nain a si khomi si lo lo mu zeiti ṭha le ramchung lei thawng kan chim pah caan zong um lai ramleng lei thawng kan chim pah caan zong um lai i a herh ning khan kan van cawh hrup ko hna lai cu tah a ruah zia rak thiam ko ne law timi tu kha van chim le van in sawm na ka duhmi si. Okay, ti si ahcun US lei thawngpang kan van thok hmasa hna lai i pakhatnak bik ah nihin ah khan US ram leng lei i vuanci ṭhan ah tlaitu simi Marco Rubio nih thawng a van thanhmi cu US a ummi ralhrang he ai pehtlaimi ti Iran mi minung pathum kha nihin ah US nih khan US cozah nih khan US i um khawhnak nawl an ngeihmi kha an chuhpiak hna mu an chuhpiak hna an tlaih cang hna ti kha thawngpang an van thanhmi si cu New York Post nih a van ṭialmi a si. Mah hlan zong ah hin Iran miphun Iran rammi US a um i ṭha tein um ṭung lomi US a dohmi le a huami ralhrang phu hna he pehtlaihnak a ngeimi kha zeimawzat kha US nih khan a rak tlaih cang hna, thong rak thlak cang hna i US um khawhnak nawl tahchunhnak ah citizenship maw siloah green card hei ti bantuk maw mu cun pakhat khat a kha status an ngeihmi kha biatak te khan chuh khawhmi cu chuh silo chuh khawh lo hmanh ah zeitluk dah dantat awk an ṭhat timi pawl hna zong kha biatak tein zohfelnak an tuah cuahmah lio kha si. Nihin zong ah khan tu bantukin US ah um ko, US ah rian a ṭuan, US ah chungkhar he nuam tein khua sa ṭung i US cozah a dohtu hna le a huatu phu hna he ai pehtlaimi minung pathum kha nihin ah US cozah nih khan a tlaih ṭhanmi hna kha si. Hei tuak ve u law kan ram ah kan khua kan ram ah mu hika US si lo lai le kan khua kan ram i ah khin hi tuak u law kan khua kan ram ah khual pakhat a hung um cu khual pakhat cu kan khua kan ram rawhnak a duhtu kan kan hruaitu hna thi a duhtu le kan khua kan ram caah harnak pek ai timtu hna he ai lungrual ten rian a ṭuan ṭimi ai pehtlaimi cu zeitindah khualram nih kan rem hnga zeitindah kan zoh khawh ko hnga te cu bantuk ṭhiamṭhiam cun zu zong nih hin a ram chungah a um nain zu caah ṭihnung a simi minung pawl he zeitik hmanh ah a rem hna lo. Mah hlan cozah nih hin daithlang in a rak zoh sawsawh men hna i tu Trump cozah nih cun US a um ṭung i US cozah soiselmi asiloah US cozah ṭhiatnak ding caah khua khangtu ṭihnung simi pawl hi pakhat hnu pakhat in tlaih thongthlak le har ahcun an ram a kuat ṭhan ding hi ai timh cuahmah mi si. Le Marco Rubio nih a chim ning ahcun US huatu hna he ai pehtlai rian a ṭuanṭimi hna nih US ah hin hmunhma an ngeih ding si lo. A zeitik hmanh in nuam tein khua an sak ding si lo. Cucaah cun pakhat hnu pakhat kan dawi hna lai. Ramvaipa nih ramsa a thli tein a vehvet i a kah bantukin pakhat hnu pakhat ramvaih in kan vaih hna lai i kan tlaih hna kan dawi hna lai ti kha nihin ah khan Marco nih khan vawleipi theih in a chimmi si. Mah te cu pakhatnak ah van hrawmh ka duh hna. Pahnihnak ah cu Artemis 2 timi. thlapa thlapa cung i a kaimi minung pali nu pakhat le pa pathum pawl kha vawlei ah an hong ṭum ṭhan cang. Pacific Ocean ah khan an ṭum i cucu nihin April thla ni 11 nihin zanlei ah khan NASA hmunpi umnak te Houston ah khan zei Houston zei field an ti cu mah tual kaupi ah khan donnak an tuah hna. Cu donnak an tuahmi ahcun an pali ning te khan bia an chim i an pali ning tein bia an chimnak ah khan an chimmi cu an hrelh lo te an chim dihmi cu Pathian Pathian a ṭhat ning le Pathian hi zeitluk in dah a lianngan timi an va hmuhnak kong kha an chim. Vawlei cungah thiamsang scientist te scientist thiamsang thlapa cung hmanh ah a va kai i tutan ni an va kainak lebang hi cu meng vawlei in meng tampi ai hlatnak mah hlan ni thlapa cung a kaimi hna a rak kai bel cangmi hna an phak bal lonak khi thlapa i a muihnak lei kan ti le cu khi a muihnak lei kap tiang i a va phanmi kha an si. Le tluang tein an va kai thil sining Pathian thil siam ning thlapa cung vawlei an van hmuh ning hei ti bantuk pawl kha vawlei minung vawlei minung sawsawh nih mi sawsawh hna kan hmuh khawh lomi kan theih khawh lomi thil kha tampi an va hmuh an va theih tikah an thiamnak le thilri ṭhaṭha hmangin kha pawl kha an va zoh hna tikah khan zeitluk in dah Pathian hi a lianngan ti kha fiang tein an fiannak le an hmuhnak kha tutan vawlei an hong kir i an ṭum ṭhan tikah hin vawleipi theih in an chim. Pathian an thangṭhat. Khakha si. Pathian thil Pathian thil sermi hna le Pathian khuakhan ning a hmu fiangtu hna nih cun Pathian thangṭhat lo an um kho lo. Zeitluk a fim zongah, zeitluk a bawi zongah, bawi a si zongah, mi ngan milian ngan a si zongah Pathian sunparnak hi thangṭhat loin an um kho hrimhrim lo ti kha fiang tein kan hmuhmi si. Pakhat pahnihnak ah hi tutan ni Artemis 2 i commander a simi te Ray Wiseman nih a van chim ning ah cun kha a zeidang a chimmi khi cu ka van chim ti la a hawi le a hawi le sin le midang dang silawmhnak bia a van chimmi khi cu ka van lanh ta lai. Tu a van chimmi chungah pakhat a biapi ngai te ka ruahmi cu it is a special thing to be a human and it's a it is a special thing to be on planet earth ti si. Minung kan si hi zeitluk in a sunglawimi dah a si ti kha kan i fiang te. A pahnihnak ah vawlei pakua um cu vawlei pakua chung ahcun atu planet Earth timi minung kan umnak vawlei minung khuasak tuntuknak a ṭhatnak zeitluk in dah a sunglawimi a si ti kha kan i fiang e. Minung tampi nih cun minung an si hi zei kan ti la an lung a dong, an hnabei a dong. Zei ruang ah minung hi bantuk minung ha ka rak chuah ve ti bantukin Pathian sinah a vuivai min zong tampi an um. Asinain Pathian thil sermi le Pathian khuakhan ning ṭha tein a hmu fiangtu hna nih cun Pathian nih zeidang ah silo minung i an kan ser hi an i lawm. A sunglawi tukmi thil a si ti kha an i fiang. Pathian vawlei pakua a ser cu vawlei pakua chungah cun hi kan umnak vawlei theng te hi Pathian minung hna cu a kan pekmi zong zeitluk in dah a sunlawi. Cucu nihi tutan ah Artemis 2 ti i thlapa cung a muihnak bik tiang i a va phanmi minung pali hna nih nihra chung an va kal an hong kir vawlei an phak ṭhan hnu ah vawleipi theih in an chimmi si. Hi tluk in mifim mithiam thiamsang thlapa cung tiang hmanh a phan khomi hna nih hin kan thiam ruangah kan ti khawh ruangah thlapa cung kan kai an ti bak lo mu. Pathian sinah lunglawmhnak bia an chim, Pathian an thangṭhat. Nangmah le keimah dirhmun chinchin ahcun zeitluk in dah Pathian a thangṭhat ding kan si timi kha hika zawn ah hin fiang tein a langhtermi khi si le sermon ah ka lut sual lai kha kan bia tawi ko seh ma kong ah khan cun mu khamah nih khan zei message dah a kan pek ti kha a fianter ko lai tiah ka ruah le thawngpang dang ah kan van kal hna lai. Si atu hi US le Iran chawmhbiaknak biaruahnak cu a kal cuahmah lio si a dih lio dih rih lo. Pakistan lei in niruk niruk ni ah khan biaruahnak cu an ngei i suimilam 2 hrawng biaruahnak an van ngeih bak ah hin zinan phorhnak tilampi control kongkau ah khan mu an bia kha a sang. ngai ti si. Pakistan hruaitu nih khan tla van tlangtlak len hna nain a tlangtlak kho hna lo i tonbiaruahnak kha zei caan khi caan zeimaw chung te kha an van an ni din kan ti an van ngol, an thinlung kha relax an van tuah. Mah hnu ah ton biaruahnak khan thok zan ṭim tiang kha biaruahnak an ngei i asinain biachahnak ngaingai hi an tuah kho rih lo. Cheukhat nih news cheukhat nih khan US nih hin Iran sanction muphi khan a tuahmi vei hi lak ṭhan ding hi cu a lungtling ti bantuk kha an chim nain US lei nih hin tahchunhnak ah Al Jazeera te mah media pawl nih an ṭialmi hna zong khi Iran lei ṭanh in thawngpang a ṭialmi peng an si caah khin za zumh awk cu an ṭha lem lo. Asinain anmah nih vawlei i media ngan pakhat an si i mah nih an van ṭial ning ah cun US nih hin Iran thilri a tlaihpiakmi, a phihpiakmi hei ti bantuk maw, Iran phih khan a tuahmi kha on ding US a lungtling ti bantuk kha chiam mah zong an ṭial ning ahcun hi kong ha pehtlai US lei nih hin fehternak cu bia cu zeihmanh an chim rih lo ti bantuk kha an van ṭial i atu tiang ah hin zeitin zei bantuk hnatlaknak dah an ngeih khawh timi cu theih khawh a si rih lo. Anmah kap hnih lei zong nih khan thanhnak kha an ngei rih lo. Sinain an biaruahnak cu a dih rih lo i an bia tu cu a sang ngai. US nih hin biatung 15 an chuahpi. Iran nih biatung 10 a chuahpi. Cu 10 le 15 cu ai khatmi zong um lai, ai khat lomi zong um lai. Cu US a chuahpimi le Iran a chuahpimi hna kha zoh in biaruahnak kha tuah a si le an biaruahnak a sang ngaingai ko. Tu i Pakistan nih Islamabad khuapi five star hotel bak ah khan ti ton biaruahnak cu tuah a si. Kha five star hotel le a kiangkap vialte khi cu vai ah nihnih chung dawr vialte khar ding, mipi luhchuahnak chawlehnak tuah lo ding ti kha si. Pakistan Security Force pawl, palik le ralkap pawl nih khan special bakin security kha ṭuanvo an lak i vawlei cung i ram hruaitu menmen hna himnak ding caah khan khatlu kan cozah pakhat nih ṭuanvo a lakmi cu si. Le biaruahnak hi a kal cuahmah i zeitik dah ti te lai hi chungah hin China nih caan ṭha i lak riangmang in thil tuah a rak i timh. Cucu CIA pawl nih khan an van theih i China nih zeidah tuah ai tim kan ti si ahcun ti zarh hnih chung US le Iran kahdohnak kahdaihnak an van tuah chung karlak te ah hin China nih cun caan ṭha i lak riangmang in a hriamnam kha Iran ah a thli tein kuat a tim e ti si kha US intelligence pawl nih an van theih i mah cu zei bantuk zei anti aircraft timi pawl te missile kahmi pawl khamnak hei ti bantuk pawl kha sila cu mah hriamnam ṭha pawl kha US nih hin so China nih a thli tein Iran sinah khan kuat a rak timh. Mah cu US le ngiathlaitu intelligence thiamsang hna nih khan an van theihmi khi si. Mi zer bak se China hi cu an president pa amit au hrimhrim zo lo a zer mu a fim lawng si lo. Minung hi mifim an um cu, cun fim zer zong um cu maka si. China hi cu fim zer bak si i fim zer timi cu a fimnak hi midang caah si loin cu a fimnak cu amah hlawknak caah zeitindah kan hman lai ti khu a ruatmi le rian a ṭuanmi pawl kha fimzer mah ca hlawknak lawng ruat in rian ṭuanmi pawl fimzer timi pawl an si. I amit au he ai thei ko cu he fimzer bak si le mah tluk i biaruahnak an kalpi lio le zarh hnih chung kahdaihnak an tuah lio thli te Iran kha a rak bawmh ko cu, bawmh a rak tim ko cu. Le hihi US nih hi kong he pehtlai in President Trump zong zeihmanh cu a chimmi cu um lem rih lo. US nih an kham kho lai maw? China nih hi an theih ko bu in Iran cu a bawm taktak ngam hnga maw timi tu cu biahalnak um khomi si. Le mah te zong kha thawngpang theihtlei pakhat si caah khan van in hrawmh chih hna ka duhmi si. Le nihin ah media tampi in an van ṭialmi cu siseh tun a van ṭial hmasa tu cu US Central Com ti si tu Iran kahnak i ṭuanvo a ngeitu bik vei kha an si commanding central kha an si mu. Central Com timi nih khan atu i zinam phorhnak ti lam the Strait of Hormuz i Iran ralkap hna nih bom ti rili tang i bom an hmanhmi pawl kha, bom an chiahmi pawl kha thianh dingin US nih khan US Navy kai missile destroyer timi pawl kha missile kahmi le kahnak pawl a khamtu le a hrawktu mu mah tilawng pahnih kha a thlah cang hna. Cucu US USS Frank E. Petition ti si DDG 121 ti zong khan a si cun pakhat bak USS Michael Murphy ti si DDG 112 mah pahnih kha US nih khan the Strait of Hormuz ah khan a thlah hna. Mah cucu Iran nih kha ti lamtang i tilawng dang pawl kal ngam lo dingin bom a hmetmi vialte kha thenhhlimh ding ah khan a si i le hi kong he pehtlai in Iran nih khan hi USA tilawng pahnih pawl hi hi ti zinam phawtnak tilam area chung an van luh bak si ahcun kan kah hna lai ti si. Asinain atu tiang cu an kah hna timi thawng cu hi video ka van tuah tiang ah khan ka thei ka ka, ka hmu lo. E, asinain media tampi an van tial ning ahcun hi zu tilawng pahnih hi the Strait Hormuz area chungah khan an lut cang i bom an kamhmi pawl kha pakhat hnu pakhat an thianhhlimnak an tuah lai ti bantuk kha an van ṭialmi kha a si. Mah te zong cu thawngpang theih tlai si i atu bantuk i chawnhbiak ning i chawnhbiaknak a kal cuahmah lio tuizinam phawtnak tilam control ding controlnak kongkau ah biatak tein biaruahnak a van linhset lio ah khan US nih a va thlahmi hi zeidah a si Iran i a thazaang a sinak taktak hi theih a duh caah ma si maw asiloah zei bantuk ruahnak in dah mah hihi US nih hin tilawng pahnih a thlahmi si hnga ti zong cu biahalnak um khomi ka si. Le minute 30 chungah hi tilawng pawl he an kir lo siloah an let lo si ahcun kan kah hna lai ti kha Iran lei nih khan cun an thanhmi kha a si ve. An hrocernak sasawh ma si maw an kap ngom taktak hnga maw timi tu cu theihfian si lo lo mu. Le mah te zong kha van hrawmh hna ka duhmi si. Cu lio ah cun Trump nih a Truth Social media ah khan a van ṭialmi um cu a van ṭialmi cu zong cu siseh cun nihin hi ni ca weekend kha si caah khan mu a va kal hau kha hau kha a kal le amah inn ah khan a va lawi cu mu kha lio ah khan reporter pawl nih khan thawng hal nak kha an ngaih cu thawng hal nak an ngaih lio ah cun President Trump a chimmi cu Iran nih hin te daihnak he a duh zongah a tuah zongah tuah lo zongah I don't care ti kha si ko. Tutan biaruahnak hi a tluang zong si kho, a tluang lo zong si kho. US caah zeihmanh a fahnak um lo. Te mu. US caah zeihmanh a poinak a um lo. A fak dingmi cu Iran a si. Cucaah cun fah a duh lo si ahcun daihnak ṭha tein tuah seh. A tuah duh lo zong si le I don't care ti bak kha si ko. Zeihmanh ah ka rel lo. Zeihmanh khi ṭhenhnemnak no make no difference to me. Zeihmanh kha ka caah khin a poinak um lo e, zeihmanh i dennak um lo e ti kha si. Le US nih hin tutan biaruahnak a tluang ma tluang lo ti US nih hin zeihmanh khi biapi ah a chiahmi si lo. Daihnak tuah duhmi hi vawleipi ca le Iran caah thil ṭha a si. Cucaah cun kanmah US ah kan hnorsuannak pakhat hmanh lo ti kha vei ngai khan thinhun ngai khan nihin ah khan thawnglatu hna sinah khan a chimmi cu si. Le kan chim bantuk US le Iran biaruahnak cu a kal cuahmah lio si thawngpang update hna kan van zuam ṭhan te lai i. Cun tutan i US le Israel nih Iran an kahnak ah hin thiamsang hna nih an tuah an tuak i hi ah hin US nih a hrelhmi tuak ruahchih a hrelhmi pahnih a um ti si. Cucu pakhatnak ah cun tu zinan phorhnak tilam the Strait of Hormuz khi Iran nih a control te lai ti kha an rak ruat chih lo. Pakhat pahnihnak ah an ruah chih lomi cu Iran nih hriamnam ah hin Iran hriamnam ah hin man fak pipi khi hriamnam ṭha pipi si loin hriamnam tangka tlawmte dih in sermi drone tampi a hman te lai ti hi an tuak chih lomi tuak awkah ruah chih awkah an hrelhmi a si ti si. Kan theih bantuk Strait Hormuz cu a biapi taktakmi si i Iran nih a control caah atu tiang US le Israel hmanh zeikhin an duh ning an cawlcangh khawh lonak cu khi zinan phawtnak ti lampi ruang si cu mu. Vawleipi Kawlram tiangin khi a van horsuan dihnak thil man te hna a kai virnak khi khi the Strait Hormuz meng 20 le meng khat lawng a saumi rili fong hlei khi te ruang khan si khi te khi tha tein Iran nih control kho lo ding zuat Israel nih hin rak tuak tan cian ha selaw Iran kahnak Iran ral he tampi ai dang khomi si tu dirhmun si lo mu pakhat pahnihnak ah cun Iran nih tangka tlawm tein sermi drone tampi kha a hman i cu tangka tlawm tein sermi drone pawl cun a kiangkap ram hna siseh Israel hna kha a kah. A kah tikah bom kha thazaang a ṭhawng ngaimi bom kha a phorh khawh fawn ṭung. One way drone, suicide drone pawl khan si cu. E, mah kha an si fawn ṭung i mah man awl te tuahmi drone pawl kha US nih siseh, Israel nih siseh, a kiangkap ram hna nih siseh, mah drone pawl kha i khamnak ding caah an hmanmi interceptor i khamnak ding caah an hmanmi hriamnam pawl kha million million in a dihmi si pakhat ah khan. Nain an khammi hriamnam cu dollar thongkua thonghra sermi drone pawl khan. Cucaah khan drone Iran drone pawl a ṭhat a rat tikah an kham lo ahcun inn le lo minung khua le ram a rawk ding si. A kah khawh ding si. An kham ahcun tangka tampi di million million di an sermi hriamnam kha tampi hman kha a hau. Cu nih cun US le Israel hi an lung a buai taktak hna ti si. Hi bantuk hriamnam fa tete le tlawm tete man fawi tein tuah khawhmi pawl hi Iran nih tampi a ngeih ding hi an zum lo, an rak ruat lo e. Cucaah cun atu khi Iran nih cun drone pawl kha a ser thluahmah. Tam cici a ser thluahmah i khikhi a ngeih chung paoh cu US le Iran hi a tei hna lo hmanh ah buainak a pek khawh peng hna lai. Mah i kham khawhnak ding cu ah khan Israel le US nih khan tangka tampi dih in interceptor pawl kha an ser kha. Cucaah cun khi zawn te ah khin atu tiang Iran khi a dir khawhnak si ti kha thiamsang hna nih cun an chim le. Video nihin ah khan Canada ah Trump Iran kong ah Iran kong he pehtlai in mipi lamzawhnak an ngei. Cu lamzawhnak ah cun mipi nih zei bantuk dah an au timi te kha tawite kan van zoh ta hmanh amu. And as President Trump said, no one knows what Iranian people have gone through. And so we are here to be their voice because for the first time in 47 years, there is a president who is taking the side of the Iranian people. Thank you, Trump! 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 But we also, we also want President Trump to know that the job is not over yet. There is a reason that the Islamic regime has shut down the internet, silencing the voices of 90 million people. So, while 90 million Iranians inside the country are silenced, we will be their voice. And we will continue to say, President Trump, finish the job! Na rian lim law ti kha si ko mu. President Trump na rian kha lim law na rian kha kan lim piak law. Until King Reza Pahlavi, the leader of Iran's Lion and Sun Revolution, returns to Iran. So finally, finally, I just want to say, Am Yisrael Chai, God bless America, Payande Iran, and Javid Shah! Javid Shah! Javid Shah! درود به شرفتون! Okay. Mah hihi nihin ah thil a cangmi si i Canada ah lamzawhnak le mipi sin biachimnak an ngeihmi kha si i Iran mipi Iran min hai million 90 mu ramchung ramleng kan ummi mah Iran mi million 90 liang i an aw-an kha atu i kan chimmi hi a si. Cucu President Trump sinah lunglawmhnak bia kha an chim i kum 40 le kum 7 chungah a pakhatnak US President Iran mipi hna zawn ruat in rian a ṭuanmi US President Donald Trump cungah lunglawmhnak bia kan chim ti kha an van chimmi si cun hi rian hi atu hi a dih rih lo. Cucaah cun hi rian hi lim tiang in kan ṭuanpiak hram ko ti kha President Trump sinah nawlnak le zaangfah halnak an tuahmi si. Le cucu a si i kha cunih cun zeidah a langhter ti si ahcun ram chung a ummi siseh ramleng ummi Iran Iran rammi Iran mi hna nih cun President Trump cungah lunglawmhnak bia an chim. Minung tampi nih cun Iran mi hna kha zaangfah kan si cu kha bang tiah Iran mi hna zaangfah lei khin an chim ai chimter min tampi cu mu. Silo Iran mi hna cu US le Israel nih Iran an kahmi hi an i lawm tuk ti kha nihin ni tiang ah an i lawmhnak kha an langhter kha. Zeitluk in dah an i lawmh i President Trump cungah zeitluk in dah hi lunglawmhnak bia an chimmi kha mu fiang te khan hmuh khawh si le US ah a ummi Iran pa pakhat a chimmi te kha kan van zoh ta rih hmanh lai. President Trump, I think there's at least 2,000 Iranian American men just like myself. We're ready for deployment. Just equip us with the weapons, the tech, communications tech, the ammunition, and just drop us off one way to Iran. And I'm convinced at least 2,000 Iranian men here in the United States would come with me and join me. And we either come back in a body bag or we free Iran. I don't think this 2,000 Iranian American volunteers want to go there to talk. I think all of us are done talking with these beasts. We actually want retribution, justice. We don't want to talk. USA hin keimah bantukin Iran pa ummi hi a tlawm bik thong hnih cu kan si lai i mah thong hnih pawl hi maw President Trump mu mah minung thong hnih ummi hi hriamnam kan pe thilri kan herhmi kan pe law one way in Iran ah kan kua tuah. Iran ah kan kua law kan duh ko ti si. Iran cu a ral kan do lai. Iran a luatnak ding cu a ral kan do lai i ticket kha a kal lei he a kir lei he cawk hau lo one way caan ah kan cawk piak ahcun za kan ruak zong kan rak kir kho asilo Iran khi Iran mipi hna khi luatnak zong kan tuah piak khawhmi hna si. Keimah lawng si lo hi Iran US ram chung Iran pa vialte nih hin cucu an lungput zong a si ko lai. Khi ralhrang kan ti lai cu khi misual mi hna sahrang bantukin mi uktu le a namh a lam behtu pawl hna he khin biaruah ding hi kan duhmi si lo. Khi pawl khi hloh cihmih kan duhmi hna cu si. Cucaah cun hriamnam kan pe tuah, thilri kan herhmi kan pe tuah. Khika kan ram ah Iran cah doh ding in mu timhcia kan si a chimmi si. Le zeitluk in dah ramleng ummi hna, ramchung ummi Iran mipi hna nih US le Israel nih Iran an tukmi khi an i lawmh. An cozah kum 40 le kum 7 chung ukbehtu, lambehtu, namnehtu hi cozah ṭhalo le hruaitu ṭhalo pawl zeitluk in dah an rak huat cang hna i an lung a rak fah cang. Kan ram Kawlram kan ram he kan tuar ning ai khat. Cucaah cun hi Trump nih US cozah in ah si tak cu teh sisehlaw US Iran pa pawl hi an ram caah ral doh ding tim si an si ti kha hika zawn ah hin fiang te khin a van lang mi si le tutan kan thawngpang kan hrawmh khawhmi cu mah vial kha van si phot rih seh law Pathian nih damnak kan pe cio hram seh. Thaizan video ah khan thawngpang thar re na tong ṭhan hna lai i cun tu hrawng cu comment tete hna zong kan van dai thlang pah ngai cang. Kha van comment cio tu ka van ti hrawng ah hin cun nan philh nan philh ruang zong si kho comment ai tim lim lomi zong nih khan nan van comment tawn i tutan cu comment tete hna kha van ṭang pah ṭhan cang tuah hna usih law lak hi zong siseh zeidang dang tete hna zong van ṭang pah cang hna usih law cun lakphak dinnak gift kan van hmuh lonak zong sau ngai cang le kha kha cu kan ruahchan tukmi kha si lem lo nain mu kha bantuk tete um ah khan kan tha van tho lunglawmhnak bia hna kan van chim tawn i tu hrawng hi cu laksawng kong he pehtlai in lunglawmhnak bia van chim ding hna kha van um lo e kan um har ngai ko tete hi hoi le hna le kha zei si hmanh ah Pathian a damnak kan pek lai nak si video kan tong ṭhan hna lai nan dihlak chun ṭha mang ṭhan hna nan dihlak cung ka lawm.